Marhite-hite koar ni bata ama, dohot koar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot koar ni tol di perbadia, nat mo palangit dohot tanon. Gohi hamu malas ni rohakon, sada maparoha kamu, sada mahahulungan muna, saroha sa pikiran mahamu. Haleluya, martarian manita. Hari Tuhan debata amana mina di barogijan. Hodo na magatul hon pardongan sari beloni. Dia hodo dengan narion. Nama sakap naik marbagas. Jalan narodo dan sida bagiyo kasu-kasu. Katok saitana pada sida di bagasan asli rohani. Pasu-pasu jalan di pada sida. Mar hide-hide pakahorongin. Rajai pada sida, marhite-hite tot di perbadian, asama buka, jalan berwujud di bagasan dati, partongan sari pada sida. Talihon matarian namion, aliasi ho tolong yoga. Amin. Berdoa. Orang situ tuh ulaon muato di pasar.
kita di Barsadeon di anak guru di Hujat Tesedoyo. Wene dona tersurat di Kolose 4 ayat 1. Saitong malapok hatamuna songon nasiniran asa botomuna elus napatut dugaluk jol imasa. Mono didok lapok marlapatan tebu pakilalan nihal membigi. Alana hatana koras buido maben harap gabibur emosi ay nakorasan hatanay nakpisa butulla isi ni hatay takpola korasa butulla nagugulo suara naman to gabido ma so napusido pa hatanay alani persia jarak tado buhado asalapok makatay marroha dohot marpangalap. Dari orang di pakatayon ikon lapok, alay di parrohaw pe, dohot di pangalahu siguro pa. Gabita po pakilala ni harap, menikmati kibarayat di dia kita Maria. Alamino ditutupuk tau tino, saitong malapok atamina. Somon nasiniran, moledok siniran. Gusto itu si panalo na sinira. Manaksay tutay, manantok papay na nasiray, molokas ko karanay manasiray, puno ka po pakilalang di na manag. Asba, siranay. Aray mo so masira, pipito tatero, ang masira ba? Tatero, tabarday, saypi, tabarday kali, tabarasira. Alami baru dihukum orang sudah terusira, kau sudah tahu. Alai buat sira deh, kau sudah tahu. Kamar sira, kau sudah tahu. Alai kopas. Alami kalau mengarut pakai rata, saya didai. Napas bebas sirani, napas bebas sebidai, pas kebedamu. Pakai dalam dalam nama. Semua ini memang dihamil juga. Si Harman, si Badarian, dohot tiga sari bertulis. Tersejarah murid dua bermain asal lapok. Lapok dipakai, terus pakai lalang. Dari orang istri naik lapok pakai. Ada suara ini. Ikut persejarah dulu Harman Kuharo. Asal tebu pakai lalang ini belum bisa berpikir soal. Dan ubah khidmat pakilalan kalau makatai itu pitro sembiji pitro sempareo itu si pareo pitro sempareo itu kalau makatai lagi asal pakai itu alami ke orang hatan lapoki alai isi ni hatai pe tahu lapok begini nikmat pakilalan ni do begini alami Tuhan dua dua ayon nautama tulpukok. Asa belajar kamu wado cara merhalapo di pangalahu pe di parrohau pe itu persejarah mulia dua lo wado asa merhalapo tadi oma Tahiro haguna duluain neng marbagas alai dakta mahana Kristen marbagas somo sibiribig atok tayo kamu majolo hata ni debata
taringot tuluhut ni pardongan saripeo ni hal Kristen. Dung dito paribata may dilo ibana ma dang dengan sa bawai ujung. Kubahen manibana sada burburu pangurupi di bana bahen akupna. Akupni di Tuhan Yesus galukna paulat pun na diulina. Ia soalan ina marmainan na palaku potsa. Pangarap do nang nama kuat na sirangi atau na binadumu di debata dan jadi sirangi di jol. Songono do di debata tu bawai hamu ak bawa ha holongi hamu aparti hutamu nabi songon Kristus nama ka holongi huliyai jalan nama ngaleho diri na humu kopsa unang muruk kamu dopak nasida iko marroha kamu madongani nasida sangat baik kamu nasida songon dongan panean dihaguduan naso rasuda dungi songonot do didok kata di debata tu ak buru-buru dioloya kaparupuan babawa nabi songon panguloy na dituhani ay baway do ulu ni pardi hutana songon Kristus ulu ni huriyay iko botor porman toman mardongan halapohon dohot hamenahon ditoti parangi ni buru-buri iman arga di julu di debata dohot di julu ni jolma atau songonaka namar parangi hukata ni debata mahamu sumulukon para sinirohau dohot habesero dohot hasere pun niroha mahamu masih pauleunia mahamu dohot masih asia-asia saluhut riting niroha muruk rimas palongkahion dohot pangit cahioni dau masih kamu alai hijang di saluhut nai masih haholongan mahamu ai ido rahu-rahu dina sudiga dungi dari nasihat bata ima mengarajai di bagasan rohamuna jala saluhu nabi nahemuna marhite-hite hata mana papahenan toktong mai marhite-hite keluar ni Tuhan Yesus asa ibadah mengarajai rohamuna dohot udaun muna atau munga dibagi hamu hata ni debata tariot tuluhut di pardongan sari beoni nabaluku mau nuai jubulu diho ali pangoli si haraman si bagarian olo doho makajong joko di julu di debata nau boto saluhu do di julu di akadongan na tumuliso nabi pangidoro hamdo si titian sari lubis na nirimon gabe donganmu saripe olo doho makaholo ibara sian nasaroham do mangulehon sian nasabubung uhut marparagehon parageda bedia rabdo ibana naono doho magajuaju doho tagalionna tuksura humura paragena jalana sotuba paulahon manak dari konomu ibana pai madisirang amatean amusubut molonok sadaroham mamului saluhut nai dokma ol namaluku mau doho diho aleinan si titian sari lubis niriri ni si Harman si Bagariamon gabe dongan nasaribe naono doho makajong joko di jolo di debata nau boto saluhut do di jolo di dongan na kumudison nadi pagi dorohando si Harman si Bagariamon gabe si dodukmu oro doho makahorong ibana sian nasaroham dohot marpangalahon ature maradukon ibana dohot marparangihon parangida badia babua halak kristeko jalan nasotupa mahiloloko manak dari konomu ibana pai manisiran amatean ham subut molonok sadaro ham mangului saluhut nai dokma ulu na poso di debata mo na mapokata na tuhamu marhite-hite goar di debata ama anak tohot di perbadiero mado na binadumu di debata dan jadi sirangun di jolma amin di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata ma di sodakon Tuhan debata mabuhina Tuhan
jalasi marohana midahamu didopak ko Tuhan debata mabuhina Tuhan jala di pasaorhon madamena tutur di munabi. Amin. Maret de mahita puhut papungupedia. Tatangnya koma pilih tau tu di bata martangi yang mahita. Ali di bata amana mina di banogijan. Hodo haruruan ni saluhut si leho nadegan doho nasa ulibasa namolutus. Upasa tami masian nani lehon mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo me gabe uap na hucus di julum. Pasu me jalara moti. Asa upahasya kami pilihanon. Pati bulok karajaumu di tonga-tonga ni huliam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite totim. Asalang tadahami godang misile olehon mituhami. Asalang girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rak mangiduhun mahita ditangiang atau patai. Adi amanami dari banu hijab. Saya binar bagia magwar. Saya Roma Harajom, saya sauk manomoni rohani bonoto mauson dari Indonesia. Leo Tuhan sekali membuat siap hari. Saya salusan nabi sama palesa nabi. Iurusan itu nama dosa Tuhan. Unakan itu konjuna. Pada siap paham. Ayo orang pun harajau. Dota gugur. Roli hasanapon salileng-lelengna. Amin. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani di mata mata, dohot parsaoran itu di perbadiaima, madongani hamusan hukna, amin. Joloni patitai jongjonga rabdoto titina marsurat goar hito songota dani holoki nahu pasahati tuho Saroha ng moruki Majaloho nagabirong kap nito diki Jalo maawasia Dinahacik panang naso
Bernito Didi Ben mainang tu si majujung nami Asa say oras Jala say gabi Mapahok-tuhok siya na anak mo Paso naman Ajar-ajari hamidaina dia kahaburangan Anggiat Marina manuda baru main mo manubut rohan Asal nakaruan Somalay kumiyagi Nakapalo malani Ben mainang tu si majujung nami Asa say oras Jala say gabi Mapahok-tuhok siya na anak mo Paso naman Ajar-ajari hamidaina dia kahaburangan Anggiat Marina manuda baru main mo manubut rohan So kani bona ni hari nami sinaga bona tulang sinaga bona ni hari nami si Manula sahat tu hula-hula na marhamarangi imanay baho limbong bondar gorat si Manjutak si Tanggang bondar daw si Manulak tulang manghiw nami nasiap ang putra mga atong mamaro nami maraming persiapan ni Rajay sa luhut na hula-hula namin ba't mapanong munay asa utumuami aruro na sila.
mauliate madituhat tahoras madihita saluhu mauliate di pasar rohanami di pastikyo dihasa sa muna mandapoto kami raja nami nung asahat tamu di jalan di parpungat tadi tongan di alaman di jolo si paganik tuan pasar rohanami katulak asa marbarita raja mananginangi mahami pargiling muna si dopoti mahami son marhite ko muna sa ditikyon yung takas na kin masikuna kita nga son sudi na ginukom muna marhite sudi hula-hula siyan itanggang sa tulala na puso na kin atong marhite di ko komunay na napawato hami apala sa dari uma na manjalo pasu-pasu perbagaso beri nami anak ko muna itong lasro nami sudihan yung hula-hula makalacon ya kanadenggan ng manjalo pasu-pasu perbagaso beri nami itong marhite tumadong hirim rohang muna siya kami nakatulang na so mali sudi akahula-hula si patupon namin marhite akaparguipir tuk sadiyay pasrohan namin alacok kamu may dibugasan rohang muliate so mali dohot dia keulos na naipusaton namin tikina tung sadiyay bay ba sada dia kanong dia kanadenggan mata pasu-pasu jadi di kami sudi na nasa hula-hula naipusaton namin parguipiron Pasal pa namin, yakop kamu maju lo, marungan mo jadi. Ayo na po studio. Mauliate di pasahat roha nami tuhamuna rajai tulang nami bona tulang bona niari hula-hula pangalapang burung namarang-marangki sahat hula-hula na poso nak sahat tutulang manghihong nami dibuka seperti kiano nakara raja nami namang rajai naksori pada umma ari nandititi bulan ni tangga tahu cipang gabi hunakon ima di pamasu-masuan ni yan akon nami beri muna nagtawuro nakot tujoro ni tuhatay na pinasaha inaposona umbas na ummatikina di hasasa munang katulang marhitehu beri kami do tapak do hamu di parjongjong udul di pandalan narona law mandapotong kami tuhuk dinalaw pasahaton dia kapandohan nadingkan pandohan nahuli las mangihu dobe songon dia kami ang bininat tulang nami songong parbuepir pos dorohan nami di sisa kong pandok niya kana tuwa-tuway asapirin na poki tutu bahul-bahul patsalongan sa firma dia katon di nami tarlumubi ma di yanakon nami bahwa di permain nami naman jalo pa masu-masu ang pardunga saripeo na kasyan joron ito hatay marhite parbuhay nitang yang muna katulang nami sa ito dia na sida mga laka sa ito si manang idadabutan dia kapat sa motan mga
masa salutan kami buhut rajai hula-hula nama marhitay wad yak kana sa nasida. Marhitay amang karterias nami. Ang manat terrohami juga seperti kian di pestalas derohan. Asa po sa derohan nami asa bendamang dihami gondang mula. Asa marmula gabi na marmula horas di anak kana hula-hula marboru. Asa ditupahi amat kana martula mula jari. Ban magondang mula-mulay. Saya marmula magabi itu marmula horas na niantang mula pestalas ni rohas sa darion atau amang namalo nami sama na di dong niat kana tuwa-tuwai asa sianjur rin na mula-mula sianjur rin na habin na mula topa sianjur dudak ka mula jadi baik dihami mga di baik damang dihami gondang mula baik matong gondang somba asa marsomba hami tu si raja ni hula-hula nanon salhuna asa mamasu-masu maamat tadi bata na martua mula jadi gondang-gondang mama gondang pangalapan pasu-pasu.
Di usaha mo na manyomba hula-hula kami pe ero kami pasahatuan pasu-pasu manang panglihon namin maghite pasahatuan ulos daw nang yaka pasu-pasu namin ito pali namin sikop sudi ini ko kami lau mangilik malang mamasumasu pamurong namin on iya kalas pirohan na masa dari beka umagundang na mardong si dati
10 nami matonton nami do raja yak kahula-hula nami. Asa damang di hami sama pondok niat kana tua-tua. Ni tahun namual tio pinamasuk tuha suhatan. Bahan mari hami gondak si tio-tio. Alai las pada muda mama tu gondak kasahatan. Gondak-gondak mama gondak. Romo bayaman. Alang-alang persiapan ni Raja Yamang Bornami. Baik panungunay. Asa martol mula din ang luhod at kanawli. Mauliate pasaha rohanami Tuhamuna Buru bere ibebere nami Siap desa nawalu Marhita ditikyon amang buru na basa ng buru na burzu Di hasan sakmuna dinalauman na poto kami Lasdo rohanami Marhita di hasan sakmuna Kupasahat nami tuhamua kapartikian amang buru Asa marbarita amang buru nami Mananginangi hami at hula-hula muna. Sino boti mahami. Puji ba Tuhan ta perdeka basa nama ada tikod di hitam marlas iroha. Pajumpa kita atong ima di persahat ini inang bau namin at tulang namin di pesta sadarion. Akarda nami hula-hula nami di gogod jow-jow muna Tuhan sa luhuk na talumobi matu parmain namin. Ima na apay nulaw na balga apang nauli ang apagyat ka na jagar iulap ta sa daryon. Rada nami na mereng iparjong-jong namin na partipak namin uli-uli do aka boru marbunon dotang kay berena nang kami pihak ka na mabuat nara bolang doak ka na uli rana hirip pamuda ka na tungat kasi na nobel ka bebel namin alay rada nami hula-hula namin wala ni tarpatupahami duhupatupahami rada nami siap bulan ni sinawak nami duhupasat kami tuhamu sami molo pinusungin na tarpatupahami madapatok kamu na manugpaki ulat tabiari sa daryon na si matong rohan niya mata di bata itu paki maulan nami di badan di utang juluan di daryon asa tuakar nga nangihut boy hupatupahan yang kada jumakar molo tung jauh pasor raja nami tung songodi pen na tarpatupahami apang najagari do sitok-sitok kinalapas hatot tanot tula hulata marga lubis amgo sinamok nay amu mapasato nakatulak lasma roha ko doon nami mabago na maranto matong ang kata di Romeo oras marajay na madjalo si itu gandana na amin na mga diyan nengapuhon na namin na apang najagaron marto manijabu jalo niya kanatulak namin bendamang di amin na upat sisi
yate di pasahan rohanami Tuhan muna pargelengon nami pamorun nami buru bere ipe bere saluhut ni raja na pas-pas amang buru na basa na buru na burju takas do hubay kami ulang na balga tuhamu amang buru nami si hombing si buwanapang alay buga sa tikyon kubere kami doro hamu saluhut na diak ka na marpariban si andesa na walu sa tapak kamu di pardala di hajongjong sa udurak kamu di pardalan di nalao mandapoto kami las rohanami atong dia ma diak kasih donon nami balitang manin na pagabi tugundol si tuluan arimu magabi sudia mula sa boroberi nami kubere kami sa tahiru kamu saluhut na jala sa ulawan amang pergual pergoci harapat kami dibuka sa partiklano ni asasa ni raja ni amang baru nami saluhut na nung asadaruhan nami jala bes dotahin namin ng na manot termahami pan madihami gondang mula asa bermula gabe ay mula horas dihami amar hula marburu Lulu kami di son namar hula-hula marburu jika saat nyapang najagari mendapat tok hula-hula nami nung atutu marmula gabe marmula ora sa ima tutu tupakon nyamat tanamar kuha de bata isope parmosi kami nek subon nami mata de bata sok sonak si raja ni hula-hula nami marita tutornan beda mang dihami na obat isi nagpasahatag paso-paso mahami
tusalhut na sa buru bere nami pos berohan nami asalas rohana sidaman galo bay magurundang na humpar pasahatot pasu-pasu asalas simpulan nami matutur nami dohor raja ni amak boro nami bama dihame gondak sitio las padu buda amak tu gondak kasehatan
Mauliate madi pasaha rohanami Tuhamuna rombongan ni rajai hula-hula nami lubis margana naro siang barambang dohon nadi hutaon dihasasa muna tulang nami dohon at tulang nami nungalas rohanami marhitaya sa marbarita marajai hula-hula nami mananginangi mahami pargeleng muna pinasama Tuhamu partikiar raja nami Kamang baru, gawin tulang ala suasana tambaru na Pinoy, perjolohan ng pasahaton, keluarga besar Pasaribu Lubis. Selamat tambaru Maria Mangurnan. selamat tembaru wanita saluna Mau lihat emang di Tuhan, pada rasa mana dihita. Harganya mengwarung, dari ngelengan di Narulyon. Nunga tutup saat kami, tutupan yang jauh muna, na kemersangan, na tua silongkop na sa pagkisina. Marhite haro namin ang baru. Mahirim raruah muna, yang kasih buana nami. Ima dia kaparbuetir, doon na kaleke. Atong doon namin ang murusong si tua. Asa turma foki bahubal petalongan, turma doon dito na marhula baru, lucu-lucu manang dia kapangaman. Ito naman parusin ay. Gabi apa? May pasado namin mga parbuetir na hubog kami, may musik ng partusi. Mauliate madi pasahan rohanami Tuhamuna keluarga besar ni hula-hula nami lubis margana dinamar pucun imanggi mardakan iri tua marbuna sikoro dia kena marhamarangi marbunga sahutua soning na marburu pariban nami marraja marna tua-tua marpangulan ihuria marinata soli pada nanggong asahuta tulang na burju dohok na tulang na basah diari sadarion omma ari nanipiti bulan nirtangga tahu cipangga beonok kondihita kamar hula marburu dina padostahi ima anak nami nagabe helamuna marumuna nagabe paroman nami dina manjalo pamasumar-sumar parbagaso pardonga sarupeo nakon natahu burhak tujaran itu watai na pinasahan ina pasona hubereng kami doha sasa muna di lasmiro hatta ditikyon akatulang sahat tamu mardongan dia kai pason disialani parpumata ditongan alaman nami di jolo sebagai diktua nami marhitei hasasa muna ka raja nami di pasahat tamu dia kapandohan na din kapandohan mauli las dorohan nami
sayang dia maapen sa libubo nami tuwa dia bara nami las di pasahat tamudo sa mandiyak ka ambi-ambi ni tulang nami ima parbuipir doon nami masama pandok niyak ka na matuway asapir na pag ibahul-bahul patsalongan sa piro matututon din nami tarlumoti maanan nami hela muna burumu permain nami marhite parbuyan itang yang muna tuari na mangihudon tudia na sida mangalaka sa tusima na sida daputan diyak ka patsamotan bihasasanya odoran ni hula-hula namin lubis margana sadaduruhan namin gastahin namin ng manotol kami balma gondang mula-mula asa marmula kali marmula horas di hamin na marhula-hula marburu badanang gondak kang iduan nami gondang mula saya marmula matutu gawe marmula mahoras di hamina marhula marburu alaya dok pandok niya kana tua-tua amang partarias na malo siyan jur mula siyan jur mula tompak siyan jur mula jadi lunga upang idu hami gondang mula-mula balma gondak somba asa marsomba hami tu si raja ni hula-hula nami asa mamasuma amak tadi bata na martua mula jadi gondak-gondak mama gondak somba
kembali ke sini. Sama-sama